Enaknya aku mau makan permen kapsul warna-warni. Wah, Kak, jangan dimakan, stop. Kenapa ya? Aku lihat di video ini ternyata permen kapsul ini kalau direndam pakai air sabun berubah jadi boneka cantik seperti ini. Wah, mari kita coba. Kita sediakan air, kemudian kasih sabun. Kemudian kita masukkan nih permen kapsul. Kita aduk-aduk-aduk, tunggu sebentar ya. Kita main basket dulu. Oke. Wah, masuk. Kita lihat ternyata, wah, beneran jadi boneka lucu.